Mae Ffenest Recruitio Cwmni Ifanc Fra agor ar hyn o bryd sy'n golygu os unrhyw un eisiau dod i ymuno efo ni yn y cyfnod chwaraeus yma wrth ni symud ymlaen, gryso chi gysylltu efo ni. Mae'n danos i chdi fatha di pob dim ddim angen bod yn rili peth fatha serious ti angen completely committio. Felly dwi'n meddwl mae'n dda yn ffordd yna achos mae'n neud rhywbeth gwahanol a gadael i ni gwneud gwahaniaeth. Felly chi gofrestru drwy fynd ar y wefan a mae'r holl wybodaeth yn fanna. Neu fel a bod yn fatha free to your own ideas. Beth sy'n ei ddod yn hynod gyffroes. A ti fod rhyddi di fod yn chdi dy hun o flaen pobl ti wedi gyfarfod. A weithio wedra ti'n neud hynna mewn llefydd gwahanol. So beth bod a cael lleisio hollol amrywiol yn rhan o'r broses. Gennym ni griw amrywiol iawn, bywiog iawn, llwyth o egni. A mae'n agres o unrhyw un sydd yma bod nhw yn gallu cynnig yr un peth i ddod i ymuno fan i hefyd. Nice one.